Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ wĩkwatyo wakwa kana mwendwa mũsyaĩĩsya watinda nesa kona yonthe, wendee na kwelwela kĩsese kĩla wĩ vata nakyo, kĩsese kya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 10, mweinĩ wa katano, mwakanĩ wa 2021. Syavika saa 1:30, masaa maĩlu ma kũkwata vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye nĩ kyaũ kyakĩtĩka nthĩnĩ wa isio kĩvathũkanganyo. Nĩ mũthenya mũnene vala maũsũngĩo ma mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya Form 4 KCSE mwakanĩ mũthelu 2020 mavikĩe na kũtangaaswa ũmũnthĩ nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩsomo, Professor George Magoha. Na yu nthĩnĩ wa maũvoo nĩ ũkũlĩtye we mũsyaĩĩsya, nĩ mũmanyĩw'a wĩva ũvikĩe na kũmũtanĩa weka nesa nthĩnĩ wa mũtiani ũsu wa KCSE wa mwaka mũthelu? Nĩ mũmanyĩw'a wĩva ũũmũtanĩa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa maũsũngĩo ma mũtiani wa KCSE mwakanĩ wa 2020? Neena naitũ kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũnini 23915, 23915. Mĩtandaonĩ twĩ vo, Twitter nĩ @MũtongoiTV KE, Facebook Mũtongoi TV. Nthĩnĩ wa website yitũ nayo nĩ www.mutongoitv.co.ke, Instagram Mũtongoi_TV, na ĩndĩ YouTube no ũvikĩe na kũtũatĩĩa ngalĩko ĩsu na wa subscribe channel kitũ kĩtawa Mũtongoi TV Official. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ndi weka nthĩnĩ wa studio mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩtha twĩtetheanĩsya nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Ĩndĩ twambe kũkwata ala ngũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Sukulu wa eĩtu wa Machakos Girls kwĩka nesa mũtianinĩ wa KCSE. Minista Magoha kũtangaasa maũsũngĩo ma mũtiani wa KCSE ma mwaka mũthelu. Ene matatũ Mwingĩ kũlea kwongela ndĩvi sya ngalĩ kavinda ka syana syũsyoka sukulu. Alimũ anene Makueni kũkũlya silikalĩ ĩlekye mbesa kwĩ tene. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ngũnengelelye maũvoo onthe o tondũ methĩwe maikĩtĩka. Na twambĩe na maũvoo meũkonĩa mũtiani wa kĩlasi kya Form 4 KCSE mwaka mũthelu. Sukulu wa eĩtu wa Machakos Girls nĩweka nesa nthĩnĩ wa mũtiani wa KCSE, ũla maũsũngĩo maw'o matangaaswa ũmũnthĩ nĩ minista wa kĩsomo, Professor George Magoha. Mũmanyĩw'a wa mbee sukulunĩ ũsu nĩ Edith Kĩthei Mũsomba kuma kĩsionĩ kya Katangi, kauntinĩ ya Masakũ, na ũla o ĩngĩ nĩwe wooka namba 10 nthĩ yonthe ya Kenya ena points 80.013. Kwĩanana na mwalimũ mũnene sukulunĩ ũsu, Mwandu Lucy Mugendi, nĩ kana Edith ethĩĩtwe ayĩka nesa mũtianinĩ wake kuma kĩlasi kya Form 1 mũvaka eeka mũtiani wake wa mũthya. Daniel Mwongela nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na livoti ĩĩ ya ũtanu. Ĩtina wa amanyĩw'a kwĩkalĩla mũtiani, kwĩ ũmũnthĩ nĩmatangaasiwe kĩla maneketheie ĩtina wa myaka ĩna ya masomo, vala vaa kauntinĩ ya Masakũ, kaunti ila ingĩ sitana o naitũ tinesa ũtiwa ĩtina. Edith Kĩthei Mũsomba, ũla nĩ mwĩĩtu ũnasomeaa sukulu ya eĩtu ya Masakũ kana Machakos Girls, nĩwĩthĩiwe aetea ũtanu asyai make kuma Katangi, o na andũ ma Masakũ ala meonany'a me na ũtanu. Nthĩnĩ wa amanyĩw'a ala manekalĩile mũtiani sukulu ũyũ, amanyĩw'a 215, Edith nũtongoesye vala mũtongoi wa sukulu ĩno, Lucy Mugendi, ũkũelesya kana Edith ethĩĩtwe ndamanenga wĩkwatyo nũndũ ndaaĩsa ũvalũka mũtiani kuma ĩla walikile sukulu. Siku ya leo tumejaa furaha kwa vile Edith ametuinua kwa Ameperform vizuri kwa masomo yake na tumefurahi sana. Mtoto mtulivu na kwa masomo yake ametia bidii miaka yote minne. Amechukua nafasi ya kwanza kutoka class za kwanza za form 1 up to form 4. During COVID period, Edith attended all our online classes. She did all the mocks we did online, marked and revised through Google Meet. The class of 2020 generally was a very disciplined class, very resilient, very composed, hardworking, a very responsible team of students who took the instructions for the teachers seriously and took all the strategies the school has to prepare the candidates seriously. Greater things are coming because the student now know, they know what to do. They know that discipline works. Self-confidence delivers. Believing in themselves is the key thing. None of the student is not sharp. They are all sharp. All what they need to do is get to the discipline levels required, put their studies first, and believe in themselves. They are all special and can do great. So I can assure you greater things are coming. Kuma kauntinĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, yakwa syĩtwa nĩ Daniel Mwongela. Na ĩndĩ congratulations kwa sukulu ũsu wa eĩtu wa Machakos Girls nĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Livoti ya mwanya ĩla twoombanĩwa nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Daniel Mwongela. Twĩ o maũvoonĩ meũkonia mũtiani wa KCSE mwaka mũthelu nĩ kana minista wa kĩsomo Professor George Magoha mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwatangaasa maũsũngĩo ma mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya Form 4 KCSE ma mwaka mũthelu wa 2020. Mũmanyĩw'a wa mbee vaa Kenya nĩ Simiyu Robinson Wanjala kuma sukulunĩ wa Murang'a High School, vala wakwata points 87.173. Aineena, Magoha nĩwaasya amanyĩw'a 893 nĩmo makwatie grade ya A, vala angĩ 143,140 makwatie C plus na kwambata. O kavindanĩ kau, sukulu wa imwana wa Kisasi, ũla wĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩweeka nesa wĩlĩanĩlya na mwaka wa 2019, vala naw'o sukulu wa imwana wa Makueni Boys o naw'o wavikĩa na kumya mũmanyĩw'a ũmwe na ũla wĩthĩawa na mamutha me mwanya vala eethĩwa katĩ wa ala meeka nesa. Benjamin Mwaka na livoti ĩĩ kwa ũliku. Kĩlasi kya mbee kya Form 4 nthĩnĩ wa kĩsomo kya ĩvinda yĩĩ ya COVID-19 nĩkyakwata maũsũngĩo ma mũtiani wa mũthya wa KCSE mwaka wa 2020 kwĩ ũmũnthĩ. Mũtiani ũũ na ũla ũnekalilwe nĩ amanyĩw'a 747,161 nthĩnĩ wa masukulu 10,567 ũneekiwe katĩkatĩ wa mwei wa katatũ matukũ 26 na wavikĩa kũthela matukũ 21 ma mwei wa kana mwakanĩ ũũ. They did their bit, and what we are doing today is as a result of their great work. His Excellency the President granted all teachers an opportunity to get the vaccination regardless of age. Please, teachers, let's utilize this gracious opportunity to protect our lives. Simiyu Robin Wanjala kuma sukulu wa Murang'a High nĩwe mũmanyĩw'a ũla ũtongoetye nthĩnĩ wa KCSE ya mwaka wa 2020, vala myanya ĩla ĩngĩ yĩatĩĩwe yoswa nĩ Wasonga Allan Odoma kuma Agoro Sare High, Sharon Chepngeno Terrell wa Kenya High aatĩĩa, Morias Bob Ogare wa Alliance High nĩ wa kana, na Mbugua Esther Washushu wa Kenya High nĩwe mũmanyĩw'a namba 5. Their battle was fought with resilience and ended with grace. Indeed, these candidates navigated one challenge after another that has now left us, all of us, with mirthful faces. Nthĩnĩ wa myanya 15 ya mbee nthĩnĩ wa maũsũngĩo aa, sukulu wa Kenya High nĩwaendeea kũkũma ĩtina wa kwosa myanya thanthatũ, Alliance High na Kapsabet Boys nasyo syoosa myanya ĩlĩ. Mwalimũ mũnene sukulunĩ ũũ wa Kenya High, Faith Mũlatya, nĩwakathĩĩa maũsũngĩo ma amanyĩw'a make, aiweta kĩtina kĩnene kya maũsũngĩo aa nĩ kwĩsĩla kwĩkala mũĩkĩĩonĩ. Ngai mbee na teamwork na mboya. School Kenya High, we have a chaplain, we pray a lot. There's a year head who leads the girls in prayers. So it's all about God. Yes, na kwĩtha twĩkwatĩanĩe na asyai kwĩka nesa. O na ũu wĩ o vo, ũtalo wa aa ila syũngye nthĩnĩ wa KCSE ya mwaka wa 2020 wĩ 893, vala amanyĩw'a ala meĩ na C plus na ĩũlũ onthe meĩ mbee wa 140,000. Amanyĩw'a 287 maivikĩa kũkwata maũsũngĩo moo ĩtina wa kwĩkony'a na syĩko sya ũkengani o mũtianinĩ ũũ, ũla amanyĩw'a angĩ 652 manawĩkĩaa masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o. We commend these youth for braving a unique period in our history and their compliance to Ministry of Health protocols towards prevention of spread of COVID-19. I wish to assure you all that the council put in place all measures possible to ensure that the KCSE examination results and certification of the 2020 candidates maintained the global repute that the Kenyan education has gained over the recent years. Ene syana ngalĩkonĩ ya kĩsomo nĩmenda ũkunĩkĩli mbeange ũtwaĩwe kũkonya kwongeleka kwa syĩko sya amanyĩw'a kũitavw'a, mũno mũno kauntinĩ sya Bungoma, Meru, Nakuru, Kisii na kaunti ya Nandi. We would want to find out what is happening at that level. And since this is one government, that's why even though he's in the university sector, we are going to work together. I will also get involved there. We must get to the root cause, Doctor Katuru. Why? Who is it that is hoodwinking our children? Can we persuade the parents to work with us? Kũtangaswa kwa maũsũngĩo ma mwaka ũũ ma mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya Form 4 wa KCSE mwaka wa 2020 wonany'a ũsindi ti kĩlasinĩ ve voka, ĩndĩ kũkonya ũwau wa COVID-19 nĩkwĩthĩwa mũtiani ũũ ũneekiwe nthĩnĩ wa ĩvindanĩ yũmũ vyũ kwa amanyĩw'a aingĩ ma kĩlasi kya mwaka wa 2020. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya nyũmba nene ya kũtangasĩa maũsũngĩo ma mĩtiani vaa Kenya ya KNEC, mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, twĩsisya maũtũmani ĩũlũ wa maũsũngĩo ma mũtiani ũno wa KCSE, nĩ ũkũlĩtye we wĩtanĩa mũmanyĩw'a wĩva ũla wĩkie nesa, na wĩtũma kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Eka nzome maũtũmani elĩ nĩ kana twende na maũvoo maitũ. Mũtongoi TV nĩendea kamwana ka mama mĩno, ũshindi wako mũseo nĩ Kaloki Nzangi wa Kanaani Butchery ngalĩko sya Athi River. Na ũtũmani ũngĩ vaa waĩtye nĩ mũtanĩa Katoo Kavata Makile na Amanda Makile kuma Mũtitũ Boys. Endeea na kũtũma maũtũmani maku na nĩngwĩthĩwa ndimasoma. Twende na maũvoo maitũ. Kavinda kaa amanyĩw'a mambĩĩie kũsyoka masukulu kwĩ ũmũnthĩ kauntinĩ ya Mombasa, mwandĩki witũ wa maũvoo Angelina Musee nũtambũkie isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩsu na asisya ũndũ maũndũ ma ũkui maendee. Tũkwatĩanĩe nake Angelina aitũelesya kwa wĩthĩanu. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, amanyĩw'a maisyoka sukulu nĩkwakũsĩwa ũtalo mwingĩ wa andũ kĩwanzanĩ kya ngalĩ kya Mwembe Tayari vaa kauntinĩ ya Mombasa. Asyai nĩmakũweta kana ndĩvi ya kũtambũka nĩyavanda, ũndũ ũla watumwa syana mbingĩ iselewa kũthi sukulu. Nilikuwa naenda sehemu za Wundanyi. Wundanyi tulikuwa tunalipa 800 na saa hii tumeambiwa ni 1500. Tunashangaa sasa, mbona hiyo fare imepanda hivyo? Kavindanĩ kau namo akui nĩmaweta kana akuwa maĩkw'o nesa nũndũ wa kwongelwa kwa ndĩvi ya kũtambũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. O ĩngĩ nĩmakũkũlya silikalĩ ĩvikĩĩe kũtheesya thooa wa mauta. Ithĩna ũsu ũvatie thĩna ngalĩnĩ, ũkethĩa sya syĩvĩthyo mbesa syĩ ĩũlũ, 2500 kũi Wote. Kuma vaa Mombasa kũi Wote 2500. Kethĩa vai vaita ona ũmwe, ngalĩ isu ona vai kĩndũ nĩũkwata. Isu syana mwene isu siũthĩnĩka, nũndũ siũvika syĩ nduka ingĩ. Kulingana na ile fare vile imepandishwa juu, ndio maana pia nao watoto wamepata shida sana, mpaka wengine mpaka saizi hawajaweza kwenda kufika mashuleni. Na ukiangalia pili, hivi magari pia hakuna, kwa sababu hiyo mambo ya social distance na mafuta kuwa hali ya juu. Kwa hivyo tunaomba serikali ikaweze kushukisha bei ya mafuta ili kusudi pia nao wanafunzi wengine wapate kurejea mashuleni na mapema. O na vamwe na ũu wingĩ wa andũ nthĩnĩ wa kĩwanza kĩĩ, aingĩ moo nĩmakũkũsĩĩwa ta matakũatĩĩa mĩao ya kũkitana na ũwau wa ĩkua ya corona. Sasa, kĩla kĩvo usafiri ũmũnthĩ kwĩna andũ aingĩ mũno, syana isyokete sukulu, na kwa ũkuvĩ kũi ngalĩ na fare wĩ ĩũlũ mũno. Nĩngũlya silikalĩ ĩke mongela mĩthenya ĩtatũ ĩlĩ ya syana kũsyoka sukulu. Nĩkwĩtha mbaka yu saa ii Mombasa vai ngalĩ ya ũthi Nairobi. Na ve syana syendete vaasa, tũyĩsĩ sivika saa siana, nĩ wĩoo saa siana. Pengine makanengane kambuni fulani, makasya syana isu sitwawa sukulu fulani, kĩndũ kya mũthemba ta kĩu. Mĩao ya corona, vai vandũ yĩatĩĩwa ona vanini. Nũndũ wasisya ngalĩ imwe makuĩte excess, ĩ stage yu vala twĩ saa ii, ala mekĩte mbarakoa na nini. Ndũmanya thĩna nĩ mwaũ, nĩ kũema kwĩw'a ĩ, kana thĩna nĩ mwaũ. No ũkaidi wa andũ tu peke yake. Yes. Ũmũnthĩ nĩyo syana syeethĩwa siũsyoka sukulu, na nthĩnĩ wa kĩwanza kya ngalĩ vano Mwembe Tayari, kauntinĩ ya Mombasa, nĩ kwakũsĩĩwa mũsongamano mwingĩ mũno na andũ me maingĩ mũno. Na ngilivotia kuma kauntinĩ ya Mombasa, nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea mũno Angelina Mose. Twĩ o maũvoonĩ meũkonia kũsyokethya kwa amanyĩw'a masukulunĩ nĩ kana nĩ ũtanu mũnene kwa asyai kũya Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui, ĩtina wa ene matatũ kĩsionĩ kĩu kũlea kwongela ndĩvi sya ngalĩ kana fare kavinda ka amanyĩw'a mosyokethya masukulunĩ. Ene matatũ aa yu measya mosie ĩtambya yĩu ta nzĩa ĩmwe ya kũtheesya ene nthĩ, kana kũtetheesya ene nthĩ ĩtina wa ũwau wa corona kũvalaany'a maviasala maingĩ. O tondũ Lina Mũsangi ũkũtũelesya nĩ kana ene matatũ aa nĩmavikie na kũkũlya silikalĩ ĩtheesye mathooa ma mauta. Ekali ma Mwingĩ na ala me savalĩnĩ sya kũndũ na kũndũ ĩvinda yĩĩ syana isyokete masukulu nĩmaendee na kũĩva mbesa o ila manaĩvaa vau tene sya ũkui. O na kwĩthĩwa kwĩ ĩvinda ya wĩa mwingĩ kana ĩla yĩtawa rush, atandĩthya ma ngalĩ sya Mwingĩ mainambatya mbesa sya ũkui kana fare. Atandĩthya aa nĩmaweta ta kwĩna ĩvinda yũmũ mũno ya maisha ĩla yĩetetwe nĩ mũimũ wa corona. Kĩvo andũ tũnesoma vandĩkya fare nũndũ kwa kweli vena ũmũ. Nĩwĩsĩ corona nesa ũndũ ũla ĩtũtwaĩlĩte, tũtwaĩte vandũ vathũku. Ona kwavingũa, vandũ mbesa syĩkwoneka, kusema ukweli. Na kĩla kĩvo, andũ twĩmakuwa normal price. O ĩngĩ nĩmamĩkũlya silikalĩ ĩvikĩe kũtheesya thooa wa mauta nũndũ me ĩũlũ mũno, na wĩa ũũ wĩthĩĩtwe ũteũtialya mbesa ila syaĩle. Yu ngũkũlasya silikalĩ, aswa, yu oyu twĩ mauta twĩ ĩũlũ, na aithe ta athũkũmi, mũno mũno itũthi Nairobi, tũkoka, tũkakosa mũsala. Yu ĩ, yu twakua andũ ngalĩ ya andũ 51. Na ĩ andũ 51, mauta me ĩũlũ nĩ 120, twangĩe 130. Na ngalĩ ĩsu ĩkua andũ 28. Mbaitũ, ngalĩ ĩsu ona we mwene nũkwenda mbesa, nakwa nĩngwenda mbesa na mahitaji makwa, ngalĩ ĩsu ĩkuĩte andũ manini. Serious. Kusema ũla ukweli, mbaitũ serikali no ĩtũtũngĩe o kawaida. Onetha nĩ kũtũtheesya mauta ĩ, na ũtũtũngĩa kawaida tũkue capacity kala kaitũ ka 51. Ndwĩtha nĩ ũndũ mũseo, mbaitũ serikali ĩtwatulya ndu na twanyenyekea tafadhali. Onetha kwĩ COVID-19, tafadhali kwa ndaĩa, mamanzwe means syonthe, ũndũ motwĩka. Ũndũ oyu twĩ ona twasya tũkwĩvya syana sya sukulu silingi 1500. Ni expensive. Mbaitũ, serikali nĩtwanyenyekea matũtũngĩie hali itũ ya kawaida, nĩ kana maisha maitũ mekata mendee nĩ kũmũ, matũelewe. James Msena, ũla nĩ ndeleva, nĩwasya kana nĩ kenda kĩla mũndũ avikĩe kũsũvĩĩka, silikalĩ yumye mwĩao wa ngalĩ kũkua andũ yusũĩtye. Tungeomba kama kuna uwezekano, ndio hawa abiria wasifinywe kifare, mambo ya fare. Wala nani, serikali waruhusu kwanza hii tubebe vitu yote, gari yote ibebe capacity yake, ndio fare iwe chini. Alafu ile kitu iko na ugumu tena ni mafuta. Mafuta iko juu, na tukibeba gari nusu, hiyo gari ipati kitu. Ngũripoti vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ nĩ Lina Mũsangi. Livoti ĩsu yake Lina Mũsangi kuma Mwingĩ nĩyo kwamba ũtũtwaa ũthyũmũonĩ o vanini, na ĩndĩ ndambĩte ũthyũmũonĩ nenda nzome maũtũmani elĩ atatũ ala wavikie na kũtũma kwĩsĩla kwa namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ kana SMS ya 23915, na ngwĩa namba ĩno vayĩ ndĩvi ona ĩmwe. Kwoou no ũtũme ũndũ votonyeka, na wĩvikĩa na kũndavya wĩtanĩa ũũ kana mũmanyĩw'a wĩva ũla wĩkie nesa nthĩnĩ wa mũtiani wa kĩlasi kya Form 4 nĩ maũsũngĩo ma mwaka mũthelu. Kanzome maũtũmani atatũ. Nĩ Tania Antu Bahati, Saint Elizabeth Karen kwĩka nesa. Mũtongoi TV nĩendea Eric Wambua ũsindi mũseo. Nye nĩtawa Martin Mũtitũ, nĩ Tania Benson Mũsyoka Mwendo kwĩka nesa. Wĩtũma, weta ĩsyĩtwa yaku na vala wendee na kwĩloela. Endeea na kũtũma maũtũmani, nĩ ngũsyokethya na ndimasoma. Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, Facebook Mũtongoi TV. Ndũkathi vaasa, nĩsyokethetye. Tap into the convenience of Absa contactless cards, another innovation that's turning banking on its head. Now, you can make fast, easy, and safe contactless payments for everyday items. That's Africanacity. That's Absa. New Blue Band peanut butter. Made with 100% pure peanuts. And a good source of omega-6. Grow healthy and happy kids with New Blue Band peanut butter. Sasa, hii ng'ombe ni yako. Asante. Hii ng'ombe itatoa maziwa mengi kabisa. Sasa shida ya school fees imeisha. Jane, chukua hii. Hebu nikuulize, hii maneno nasikia ya bima ya elimu inaweza kuwa namna gani mtu anachukua? Process ya kuchukua insurance cover yoyote ni rahisi. Hata niko na cover ya gari yangu. Kwanza, unajaza proposal form kama hii, na uijaze wewe mwenyewe. Na kama haujui kusoma, uijaze na mtu unayemwamini. Okay. Hakikisha ile majibu umepatiana ni sahihi na ni ya kweli. Pia, thibitisha insurance cover imeangalia masilahi yako. Na usiwahi sign proposal form ambayo haijaandikwa kitu chochote. Pia, ukumbuke kujitolea photocopy yako. Oh, sasa, wacha nianze hiyo process. By the way, ukisubmit hiyo proposal form, uhakikishe umepatiwa policy document. Uisome na uielewe. Hiyo ndio thibitisho ya kuwa una bima. Asante sana. Ujumbe huu umeletwa kwako na IRA. I would have sworn the roof was green. Aish, yenyewe, hiyo roof imeparara. Hiyo sio green. I think we are lost. Mike, hakuna roof ya green hapa. Pole, watu potea juu imeparara. Mike, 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 Mike. Hey, this roof looks amazing, eh? It's the same Covermax roof I've always had. It has never let me down. Inakaa juzi juzi, by the way, eh? Get Covermax. It's more than just a roof. It's color that lasts with advanced color technology. Unaona jenga lini? Tulia, Joe, unaniwekea pressure tena. Ile time utadecide kujenga, nitakupeleka kwa dealer wa MRM. Si lazima. Ukiweka, umeweka. Covermax, a quality product from MRM. Pochi la Biashara ni njia mpya ya kupokea malipo ya biashara inayokuwezesha kutenganisha pesa za kibinafsi na pesa za biashara kwenye laini yako ya M-Pesa. Jiandikishe leo kwa kupiga *334# kutumia laini yako ya M-Pesa. Nthĩ ya Kenya yĩsĩkĩe mũno kwa maũndũ ma ũtalii. Ũtalii nĩũeteae Kenya mbesa mbingĩ na kũtetheesya wĩana wa nthĩ. I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Ĩndĩ ĩtina wa ũwau wa corona kũlika Kenya, sekta ĩsu ĩthĩĩtwe ĩ ngũnĩku mũno na andũ aingĩ kwasya mawĩa. Na sasa kusitishwa kwa usafiri kule kulifanya iwe vigumu kwa watalii hasa wa nje kuweza kuzuru nchi ya Kenya. Jambo lilo likaelekea kwamba tukalazimika kuweza kufunga maeneo mengi ya kitalii. Kĩsese kyaku kya Mũtongoi TV nĩtũtambũkie kĩsũanĩ na kũthũima ũndũ maũndũ ma ũtalii maendeeye. Maũteli nĩ mavinge, beach nasyo nĩ nthei. Asi ma mavisa namo nĩmeũteta. Wĩa ũũ wĩna changamoto mbingĩ, nĩkethĩwa yu ta aka kũta na athooi ma aka kũka kũu, yu tũi na vandũ va kũĩthya syana sitũ, o na twenda mũsaata. Komana nake Angelina Musee wa kelĩ wa matukũ 11. na Wakatatũ wa matukũ 12 mwei ũũ wa katano, saa 1:30 sya wĩoo na saa 3:30 sya ũtukũ, aikwete livoti ya ũtalii wa wia vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ saa 1:55. Kalivu ĩngĩ, mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩendee na kũmanyĩthya kwĩsĩla vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩĩa maũvoo, ngũie no ũneene nakwa kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ, ĩla nĩ 23915, na wĩndavya we wĩtanĩa mũmanyĩw'a wĩva ũla wĩkie nesa nthĩnĩ wa mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya Form 4 KCSE mwaka mũthelu. Eka nzome motũmani elĩ nĩ kenda tũendee na maũvoo. Nĩ Nora kuma Masakũ, nĩtanĩa Kelvin Kavita Kioko kuma Mũtaiti Boys. Nake ũyũ easya nĩtanĩa Tony Kĩmanzi kwĩka nesa kuma Kyatune High School. Ninyie Mwinzi Kĩmanzi kuma Mũtomo. Endeea na kũtũma maũtũmani, nĩngũmasoma. Mwandu Profesa Fatuma Chege kwĩ ũmũnthĩ nĩwaĩthw'a kĩthitũ kya wĩa kũtw'ĩka mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa kĩsomo. Kyathĩ kĩĩ kyatwaiw'a vomanĩ ya President State House kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala President Uhuru Kenyatta wavikie na kwĩtha aikũsĩĩa kyathĩ kĩu. I, Fatuma N. Chege, being called upon to exercise the functions of Principal Secretary, do swear that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the nature of contents of any business, proceedings, or document of Cabinet committed to my secrecy, except as may be required for the due discharge of my duties as Principal Secretary. So help me God. Ĩtina wa masukulu vaa Kenya kwambĩĩa kũvingũwa kwĩ ũmũnthĩ, alimũ anene kũya kauntinĩ ya Makueni nĩmakũlya silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo ũvikĩĩe na kũlekya mbesa sya kũtwaĩĩsya maũthũkũmi masukulunĩ. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Wote, kauntinĩ ya Makueni. Sukulu syendee na ũvingũwa, wĩto nĩwaumw'a nĩ alimũ anene kũla kwĩ silikalĩ ĩtonye kũlesya ilovi ila syĩthaa siĩtwe ũtee kwondũ wa kũendesya maũndũ ma kĩsomo taamu wambĩĩisye. Akĩneena na Mũtongoi TV, mwalimũ mũnene wa sukulu wa Ũnoa nĩwaelesya ĩseso ya kũvingũa ta yĩ ya kwaĩla, na vala wathuthya silikalĩ yĩthe ĩna mĩvango ya tene kwondũ wa kwaĩlya kĩsomo taamu. Enda silikalĩ ĩkalanga mbesa isu, wĩse kwĩthĩa nĩtweevĩa, nĩtweeva athũkũmi ma sukulu. Na syĩndũ ila ingĩ syĩkawa nĩ mbesa isu, ta kũĩva kĩsitima, kũĩva kĩw'ũ, na syĩndũ sya mũthemba ũsu, ĩthĩkĩle sukulu nĩyalanĩ nesa. Ũũ wa kũla syana siũthambĩa moko, tũi na problem. Twĩ na water points vakuvĩ 40 tũseũvĩtye, tangi tũthamba moko. Syana syoka syoka nĩsiũthima, sisanitiziwa, tũi na problem. Na nasya, in terms of COVID, we are okay. Amanyĩw'a nĩmonekanie masyokete kwa wingĩ, ũndũ ũla wĩna wonany'o wa kana ve woni wa kĩsomo Makueni, na kĩla mbikĩa ya vau kĩnosete mwelekeo ũngĩ kumana na ũwau wĩ mũisyo wa COVID-19, na ũla wavĩndũie mĩthenya ya kũvingũa kwa term masukulunĩ. Nyie nĩvoya Ngai tũikavingĩwe masukulu, tũndũ ve syana syĩ va syĩ class 7 syeteele kũthi next class, class 8, na ila ingĩ syĩthi mbee. Tamu wavingũwa ĩvinda yĩĩ kũnaĩ lockdown, na vala amwe ma asyai mekumasya wĩto kũla kwĩ silikalĩ ĩtonye kũlikĩla katĩ na kũmaolela mũio wa fees. Yu twĩ na ĩvinda yũmũ ithyĩ asyai, nũndũ tasisya fees, twĩavinyĩe ta, ithyĩ ta, nyie ta nĩ mwanabiashara, nĩmũvinyĩĩe mũno nĩ fees. Na ĩvinda yĩĩ ya corona kũneethĩiwe kwĩna challenge mbingĩ sya mbesa, kũi na mbesa, mawĩa maitũ me nthĩ vyũ, na wĩto witũ ta asyai nĩtũkũkũlya silikalĩ ĩtũolele ngewa ya fees. Nĩ ripoti ya Mũtongoi TV kuma Wote, kaunti ya Makueni, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Twĩtiana nake Caleb Kyalo wa Mũtũnga tũkwate livoti ĩngĩ o kuma kauntinĩ ĩsu ya Makueni, vala Sub-County Director wa kĩsomo kũya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, Kennedy Mashora, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa asyai ala meũlea kũtũnga syana syoo masukulu. Mashora o ĩngĩ nĩwaasya meethĩwa maitwaĩsya mũsako mũvyũ wa kũsyĩma syana ila ite masukulunĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlinge nũkomanie na Kennedy Mashora, na yĩ vaa nĩ livoti yake. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya ũla sukulu syavingũwa kwa tamu wa katatũ, mũnene wa kĩsomo kauntinĩ nini ya Kibwezi, Kennedy Machora, nĩwakũlya asyai matũnge syana syoo masukulu na ĩtambya yĩmwe ya kĩmĩao nĩ kwoswa mũsyai ũla ũteũtũnga kana kake sukulu. Kama wewe ni mzazi na uko na mtoto wa primary au secondary na hujamchukua shuleni na unakaa naye kwa nyumba, hiyo ni hatia kubwa sana. Tukikukamata kotini, unalipwa 100,000 or 3 years kufungwa au vyote viwili. Na hakuna mzazi utawacha kwa sababu au hii au nyingine. Ikiwa wewe ni mzazi na unajua mtoto wako ako miaka 18 kwenda chini na miaka 4 kwenda juu, huyo ni lazima awe shule. Hakuna siku mtakaa na yeye kwa nyumba. Nĩwongelaa kũkũlya anene ma masukulu mew'ane na asyai ĩũlũ wa ũndũ wa kũĩva fees, na akũlya anene aa maikatate kũtũma syana mĩsyĩnĩ, na aumya wĩto kwa asyai namo mekase kũĩvanĩ kwa fees. Kama mtoto wako ni wa day school, kama we ni mzazi, enda shuleni na mtoto wako uone mwalimu mkuu, umuongeleshe vile utalipa pesa ya lunch, kwa sababu kwa day school wanalipa lunch fee. Lakini kwa boarding, kama ni mzazi, enda shuleni uongee na mwalimu mkuu, chochote kile ambacho uko nacho ulipe, na mkubaliane vile mtaendelea kulipa kidogo kidogo, kwa sababu huwezi kuweka mtoto shuleni kwa boarding bila kulipa karo, na huyo mtoto hatakula. Na kwa day school, usipolipa pesa ya lunch, mtoto ataenda kukula lunch hapo kijijini. Nĩwakũlya syana sya grade 4 na ila ineekie kĩlasi kya nyanya syĩkale mũsyĩ kwĩanana na kalenda ka masomo, na ĩtambya yũmũ nĩ kwoswa kwa sukulu ĩla ĩkwĩthĩwa yĩtĩkĩlĩtye syana isu masukulunĩ. Cabinet Secretary wa elimu amesema watoto wa grade 4 nyumbani na class 8 wangojee their right time. Na tukipata shule ambayo imeita watoto wa grade 4 kwa njia yoyote ile, hatua ile tutakayochukua kama Wizara ya Elimu ni kali sana. Kama ni private school, ni registration. Kama ni public school, ni interdiction of the teacher concerned. Hatutakupatia nafasi ya kumisuse watoto wa grade 4 na class 8. Nĩwasya kana ta silikalĩ nĩmenevangie ũndũ wa kũsiĩĩa kũenea kwa tũlĩnĩ twa ũwau wa COVID-19 sukulu syavingũa kwa kũũa sanitizers na kũĩkĩĩthya kwĩ kũndũ kwa ũthambĩa moko, na akũlya asyai maũĩe syana syoo mask kwa wingĩ nĩ kana syĩthwe syĩ nzũvĩĩku ĩla syĩ masukulunĩ. Hatutakubaliana mtoto atoke nyumbani kwa mama na baba eti anaenda shule bila mask. Hakuna mtu atampatia mask kwa shule. Ni mama na baba ampatie mask, umnunulie. Kazi yetu kwa shule, tumenunua sabuni, tuko na maji, tuko na thermometer ya kuchukua temperature, hiyo ni yetu tutafanya. Na walimu tuko na wao shuleni. Kennedy Mũlinge, Mũtongoi TV, kaunti ya Makueni. Tũyuma kaunti namba 17, tũlike nthĩnĩ wa kaunti namba 16. Athũkũmi ala menzaa mavia kũya Kĩnuna Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlya silikalĩ ĩlikĩlĩle katĩ na kũmatetheesya kwaĩlya ũthũkũmi woo. Athũkũmi aa measya methĩĩtwe mayĩsĩla maũmũ maingĩ ta ũvungũlu wa mũuo o vamwe na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩkatĩ wa amũika. Boniface Mũtĩsya na ĩ ngewa kwa wĩthĩanu. Kwĩ ũmũnthĩ, ĩtina wa masukulu kũvingũa, asyai aingĩ nĩmaendee na kwĩsĩla maũmũ maingĩ nthĩnĩ wa kũmbany'a syana syoo kũsyoka masukulu. Nĩthũkũmĩaa Tala. Silikalĩ ĩtũũmũkũlya nĩkwĩthĩwa mawĩa maitũ nĩ mathũku, na nĩ ĩvinda ya sukulu ya ũvingũanga, nĩ kana twone ũndũ tũtonya kwĩka, na yu fees mindo nĩyambatĩte mũno, fare wa ũsyoka sukulu. Kwoou tũmanthĩe ũndũ tũtonya kwĩka nĩ kana mawĩa maitũ mokĩlange, syana sitũ isyoke sukulu vate na mathĩna. Mathooa ma ngalĩ maendee kwongeleka nũndũ wa mathooa ma mauta kwĩtha me ĩũlũ, namo mateleva measya kana vai ũndũ ũngĩ matonya kwĩka ateo kũũmĩanĩsya na ĩvinda o ũndũ yĩilye, na yu memakũlya asyai maikethe na ũkũnĩko. Sukulu ivungũaw'a fare wambataa, wingĩ wa andũ ũkĩtaambatya syĩndũ, tondũ ĩ demand yĩ ĩũlũ. Na thĩna ũũ ũetetwe nĩ silikalĩ, nũndũ silikalĩ yatwambatĩisye mauta. Mauta meambata o kĩla mũthenya, na Kenya vai kĩndũ kĩũtheea. So yu mauta mambata, no nginya namo andũ fare wambatw'e. Kĩngĩ ũka ũkethĩa ve ĩla social distance. Yu ngalĩ nini wĩthĩa ĩnakua andũ nyanya, yaĩle ũkua andũ atano. So ũyĩthĩa no nginya wambatye fare, wĩthĩe ivĩla isu weka ata nĩwakava. Ĩĩ, na nyie yu ta yu nyie ta nĩ mũsyai o nakwa kana kakwa kesyoka sukulu ũnĩ. Na ndina thĩna nou nũndũ no nĩnguanaa na nĩnonete no wathi saa ingĩ kwambatya mũndũ nũndũ nyie tyo ngũĩva school fees, kwakwa tyo kũkũũa lĩu. So tũikĩte ũmaanisya ne hali ũndũ yĩilyĩ. Amwe mayasya mawĩa moo nĩmaendee na kũthũka, na yu maina mbesa sya kũĩva fees, na mekũlya silikalĩ yĩendee na kũmew'ĩa tei na kwongeleela mawĩa moo. Nĩ ĩvinda ya masukulu nĩsyendeeie na ũvungũa, twĩ na thĩna mwingĩ. Ĩvinda ya kolona yooka, mathĩna nĩmaingĩvie, mawĩa matheea. Wĩsethĩa ona tũithũkũmaa, tũyĩka ata, yu nĩ ĩvinda ya sukulu sivungũiwe, ona ndyĩsĩ na tũina fees, na tũina kyaũ, na tikiti, na syĩndũ syonthe syĩ ĩũlũ. Twĩvoya kĩla vandũ vonthe vavungũe, mawĩa onthe methe me maseo, wĩsethĩa twathũkũma nesa, twakwata fees sya syana, na kĩla kĩndũ kyonthe, na mavuku, wĩsethĩa twoona mbesa sya ũthooa mavuku. Kĩsomo kĩ kya vata, amwe ma asyai measya no matũmĩe nzĩa syonthe ila matonya kũkwata kenda maĩvĩe syana syoo fees na kwĩthĩa nĩsyasoma na mayĩyũmĩanĩsya na ĩvinda yĩĩ o ũndũ yĩilyĩ. Na yu nĩkwĩtha sukulu nivungũiwe, ithyĩ asyai twĩ na ũito mwingĩ nũndũ tũi na kĩndũ na tũyĩsĩ tũtonya kwĩka ata. Kwoou yu ndimanya yu silikalĩ yu ĩtonya ũtũtethya ata ithyĩ nũndũ yu mavuku me ĩũlũ, fees nĩtwendekaa. Yu takwa nyie mwene ndimanya yu ndonya kwĩkany'a ata. Kwoou nĩtwendovoya ũndũ silikalĩ ĩtonya ũtũtetheesya ithyĩ ene, ithyĩ ta twĩ asyai. Na fees naw'o nũsu no lazima syana isu isyoke. Yu ndyĩsĩ tũtonya kwĩka ata ithyĩ ta asyai, na mauta me ĩũlũ, na ithyĩ twĩ ma tũmota. Yu ndimanya silikalĩ yitũ. Ngĩripotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Masaku, mũsyĩnĩ wa Tala, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Nĩ livoti ya mwanya yake Mboni Mũtĩsya. Twende na maũvoo maitũ vala andũ elĩ kuma Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmaendee kũkitĩa thayũ woo nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Mwingĩ Level 4 ĩtina wa kũvalũkĩlwa nĩ trela ĩla yumie nthĩnĩ wa ĩloli ĩmwe vala ĩvingilitile na yakima andũ elĩ. Asu elĩ nĩ mũtwai wa bodaboda na mũkua wake. Mbanga ĩĩ ĩkĩtĩkie mũsyĩnĩ wa Mwingĩ lelũnĩ mũnene wa kuma Mwingĩ kũthi Garissa ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ekali elĩ ma Mwingĩ nĩmaendee na kũkitĩa mathayũ moo sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4 ũla wĩ kauntinĩ ya Kitui. Ekali aa, vala ũmwe nĩ mũtwai wa kamota na mũkuwa, nĩmanakwatie mbanga ya lelũnĩ ũtukũ wa ĩyoo wa kyumwa. Mbanga ĩĩ ya lelũ ĩnaĩ katĩ wa ngalĩ mũthemba wa semi-trailer, ĩla ĩnatilĩkie kĩongo kyayo na kwambĩĩa kũsyoka na ĩtina, o vala ĩneethĩie andũ aa elĩ na yamakusya nzĩ vandũ va kĩlungu kĩte kĩasa. Akũĩkĩĩthya livoti ii, mũnini wa OCPD Mwingĩ ya Katĩ Nicholas Mutua nĩwasya kana elĩ aa nĩmanokoiwe na kũsembw'a sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4 o vala maendee na kũkitĩa mathayũ moo. Mũtwai wa kamota kaa nũnakwatie maũmĩsye ma mũtwe, moko monthe, na kũũ kwa ũmotho. Nake mũkuwa nũnakwatie maũmĩsye ma maaũ monthe, mũtwe, na moko o vala manasembiswe sivitalĩ mate kwĩyĩw'a. Mũnini ũũ wa volisi o ĩngĩ nĩwasya kana ndeleva wa semi-trailer ĩĩ nũnasembie na ndanamba kwĩkĩwa mbĩnĩ. Mutua nĩwasya kana maovisaa ma volisi kuma kĩsesenĩ kĩĩ nĩmaendee na mĩtalatala ya kũkusya ngalĩ mamĩtwae kĩsesenĩ kya volisi kya Mwingĩ. Kuma Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripotia Mũtongoi TV nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea mũno Lina Mũsangi. Athũkũmi ala menzaa mavia kũya Kĩnũna nĩ Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlya silikalĩ ĩlikĩlĩle katĩ na kũmatetheesya kwaĩlya ũthũkũmi woo. Athũkũmi aa measya methĩĩtwe mayĩsĩla maũmũ maingĩ ta ũvungũlu wa mũuo o vamwe na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩkatĩ wa amũika. Boniface Mũtĩsya na ĩ ngewa kwa wĩthĩanu. Athũkũmi kana akũni ma mavia kwalenĩ ila syĩ Kanũna nthĩnĩ wa sub-kaunti ya Matũngũlũ nĩmaumya wĩto kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩw'e kĩo kyoo na kũlikĩĩla nthĩnĩ kenda kwaĩlangya wĩa woo. Ũũ tũithũkũmaa kawĩla kaa wene ka kwale, kawĩla kate kĩndũ, o na nyie ko nĩsĩ silikalĩ yĩthaa yĩendeesye kĩ. Tĩthũkũmaa ũyo ũkesa ĩthĩa no twaũthũkũmaa, lakini twĩkalaa twĩ na thĩna, mamũndũ ala mathĩnaa maemete yu kũũ Makwale. Ndyĩsĩ tĩkaumĩlĩĩla va. No tĩineena silikalĩ nĩtũkũtũkũnĩa nthĩ. Mbesa iw'o mosanĩtye maloli kũũ tĩkilasya tĩivakĩa maloli wĩthĩaa vaya lelũnĩ mosete kwosea. Mbesa isu ona ikatũmĩka ũsaũvya kũũ nthĩnĩ Makwale, no ithyĩ tĩsaa osa makasya ene, tĩkavunga ng'ombe sitũ kana tĩkevunga ũkona andũ makwatanĩle ĩkasya. Aĩ makasya makusĩtw'e na andũ. Aĩ tĩkĩĩte kakoto tĩendete tĩkĩĩte maimanĩ, tĩkĩĩte maimanĩ. Avu tamina umĩlya mavia ku ũtumonĩ. Andũ ma kanzũ naa matũsembanĩtye mokĩte mosete mbesa. Ii mbesa vakuvĩ makosa syĩ syonthe. Ũu tĩkatiwa tĩ moko mathei. Maineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV nĩmasya kana nzovi ila syĩendee na kũua kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩnũna nĩsyo syĩendee kũtũnga maendeeo moo na ĩtina na ĩndĩ kwananga mũika woo. Kĩla ndonya kũkũlya silikalĩ kĩ mwanya nĩ kĩsio kĩĩ, andũ ala mahusikanaa na kũsunga maũndũ ma anarika, kana ala mahusikanaa na kũsesea anarika, mose matambya mena mwanya, mathi kũu mbũsĩnĩ, ala mew'ĩe kyang'aa makwatwe, ala mew'ĩe kyang'aa mose matambya mavyũ ma kĩmĩao, nĩ kenda anarika maitũ maeke kwanangĩka, nĩ kenda anarika maitũ na amũika maitũ maeke ũlika itindonĩ nthũku. Ala meũtũsya vangi kũu, ala meũmateea kyang'aa, namo makwatwe mekĩwe nthĩnĩ, nĩ kenda wĩsĩthya generation itũ ndĩnanangĩka na generation itũ ndĩnathela mana. Thĩna wa sitima wĩ o vo o ũndũ ũla ũendee na kwongeleela ũnyivu wa mũuo, na ĩndĩ mavinda maingĩ mĩio yoo ya ũthũkũma yĩendee na kũywa masaa ma ũtukũ. Yu nĩmakũlya silikalĩ yĩw'e kĩĩo kyoo na ĩndĩ kũmatethya. Nakwa kwa masyĩtwa nĩasya nĩtawa Kelvin Mũnyao Mũsyoki. Na kũu ũng'ei wa mindo wa mĩio wingĩvie. Kwoou silikalĩ tũmĩkũlya yĩtũetee mĩio kwa wingĩ. Kwoou kũu kĩvindu kĩu kingĩvie mũno, tĩendaa sitima, na nĩtũũthĩwa wĩoo. Kwoou silikalĩ ndĩlilye. Ene nthĩ mesĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyaĩle ũlikĩla na kũmaseũvĩsya malelũ nũndũ kũla mekwĩkala kũina nzĩa sya kwĩsĩla na me mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ mathĩna o ĩla kwĩna mbua kana o ĩla mena mĩisyo ĩngĩ. Mwasisya kũũ, nzĩa sitũ nĩsyanangĩkie. Nzĩa ta ĩno ĩlikĩte vaa wĩthĩaa ve na thĩna. Mũndũ awaa ũkethĩa ona ndatonya, ngalĩ ndĩlika ĩkamũkua akatwawa sivitalĩ. Kwoou nĩtwakũlya silikalĩ mũvikĩĩe kũtũseũvĩsya nzĩa ĩĩ, nĩ kana wĩthĩe o naitũ nĩtwetha twĩ o ĩmwe na andũ ala angĩ. Wĩa wa kũkũna mavia nĩ wĩa wĩ vinya, na ene nthĩ aa measya kana silikalĩ ĩlikĩle na kwĩw'a kĩĩo kyoo kũmololoelya wĩa ũũ kwa kũmaseũvĩsya nzĩa na kũmamanthĩa mĩio yaendeea na kũtũmĩa. Mboni Mũtĩsya, Mũtongoi TV, Matũngũlũ, Kangundo. Livoti yake Boni Mũtĩsya nĩyo kũtũtwaa ũthyũmũonĩ wa kelĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa nũndũ nĩnzyokethetye na maũvoo mbeange, na ũyĩendeea na kũtũma ũtũmani ũndavĩtye we wĩtanĩa mũmanyĩw'a wĩva ũla wĩkie nesa nthĩnĩ wa mũtiani wa mũthya wa class kya Form 4 KCSE mwaka mũthelu. Tũma ũtũmani waku kwĩsĩla SMS kana ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915. Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, Facebook Mũtongoi TV. Ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Tap into the convenience of Absa contactless cards, another innovation that's turning banking on its head. Now, you can make fast, easy, and safe contactless payments for everyday items. That's Africanacity. That's Absa. Bank imeconfirm, pesa zimeingia. Congratulations Sam, gari ni lako sasa. Shukran. Oi boss, si uniachie insurance yako nitumie kabla nijipange. We! Insurance ya gari haiwezi kuwa transferred kwa mtu mwingine. Sina habari, na nikuulize, hii comprehensive insurance ina cover vitu gani? Comprehensive motor insurance ina cover gari linapoharibika wakati wa ajali, pamoja na uharibifu wa mali ya mtu mwingine, gari likiibiwa au likichomeka. Pia ina cover passenger wa gari lako na passenger wa lile gari lingine kunapotokea ajali. Ha? Kwani umenisahau mimi kama driver? Dereva hakui covered na comprehensive insurance, ila anajitafutia personal accident cover. Umenichanua. Rose, yes. Acha nishughulikie hiyo insurance, nitakujia gari kesho. Okay, sawa. Yeah. Ujumbe huu umeletwa kwako na IRA. IRA, bima bora kwa taifa. I would have sworn the roof was green. Aish, yenyewe, hiyo roof imeparara. Hiyo sio green. I think we are lost. Mike, hakuna roof ya green hapa. Ole, watu potea juu imeparara. Mike, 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 Mike. Hey, this roof looks amazing, eh? It's the same Covermax roof I've always had. It has never let me down. Inakakaa juzi juzi, by the way, eh? Get Covermax. It's more than just a roof. It's color that lasts with advanced color technology. Na unajenga lini? Tulia Joe, unaniwekea pressure tena. Ile time utadecide kujenga, nitakupeleka kwa dealer wa MRM. Si lazima. Ukiweka, umeweka. Covermax, a quality product from MRM. Shosho, wamesema hakuna harusi. Kwa nini? Hapana, haiwezekani. Ile harusi lazima itaendelea. Pigia Brian record tustream hii video. Nasema Safaricom iko na 500 MB free kila siku. Sasa tunaweza kustream hii wedo. Hi, Shosho. Get 500 MB free kila siku and never miss a moment. Vaa vai kũma ũivuva, vai kwĩsũvana, ndũũ kana mĩtwaano ti ũkombo. Ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ tũneenany'e. Maana ma ĩ, lũsoi, wanengwa ta wĩ mũndũũme, nĩ kyaũ waĩlĩte kwĩka wĩ kũũya mũsyĩ? Mũndũũme nĩwaĩlĩte ũnewa mwanya o nake wa kũthi kũthyũmũa ĩtina wa kĩveti kyake kyamina kũsyaa. Kĩla mũndũ e wasya, kĩla mũndũ e ũndũ wake wendaa kwĩka kana kũweta, lakini wia ndũmwĩtĩkĩlya. O na aka no methaa mavinyĩĩwe, nũndũ myei ĩtatũ, ndĩsĩ kana nĩwĩthaa ũvoete na ũkakwata vinya ĩngĩ, nũndũ ũthũmũo nĩ ĩtina wa myei 9. Kĩ-mũtwaanonĩ, mũndũ mũka nĩwaĩlĩtwe kumaala akathi kwĩtanĩthya e weka na anyanya make, na ethĩwa nũkũthi, mĩao yĩva? Ĩkũlyo yu nĩsĩ yĩthi vala ve Phoebe. Na vala ũũthi, mũndũ oosisya, akona ũũ nĩ mũka wa mũndũ. Nĩtawa Jacqueline Mbinya, kĩlungu kĩĩ kya Tũneenany'e. Tũneenany'e kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavĩtyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavĩtyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona. Utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla wa katatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Kwĩanana na saa yakwa nĩ saa 2:19, nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya na nĩũtavisye kana no ũtũme ũtũmani kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi ya 23915, wĩndavye we wĩtanĩa mũmanyĩw'a wĩva ũla wĩkie nesa nthĩnĩ wa mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya Form 4 mwakanĩ mũthelu. Eka nzome motũmani elĩ nĩ kenda tũendee na movoo maitũ. Na ũyũ easya nĩtanĩa Joseph Mũuo kuma sukulu wa Mũmeela Secondary, ũla wĩ Kasikeu, na ũla wĩthĩiwe eeka nesa nthĩnĩ wa mũtiani wa KCSE. Mũvea wĩ mwanya kwa Lucy Peter nũndũ wa kũkwata mbau kĩmwana kĩu. Nĩ mũvea mũno, Jimmy Wambua. Twende na maũvoo maitũ, vala ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa board ya kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma ũiiti KMTC, Professor Philip Kaloki, nĩwakũlya ene nthĩ maatĩĩe myamũlo ĩla yĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa tũlinyũ twa corona. Kaloki aneena kavindanĩ kala anengane lĩu wa ũtethyo wa mbee kwa ene nthĩ 1000 nthĩnĩ wa sub-county ya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Kennedy Mũlinge na ĩlivoti. Ene nthĩ nĩmethĩwa mendeka kũendeea na kũatĩĩa mĩao ĩla yĩkĩtwe nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti ya kũkitana na ĩkua ya COVID-19. Ũu wethĩwa waneenwa nĩ ũla ũkũtwaa e mwene kĩvĩla wa imanyĩsyo sya ũiiti vaa nthĩ ya Kenya sya KMTC, Professor Philip Kaloki. Ayenda alimũ oyu masukulu mavingũa kũendeea na kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmaatĩĩwa mĩao ĩno nĩ kana kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau ũũ masukulunĩ. Ũwau ũũ wa corona nĩ ũwau wa w'o. Tũendee na kwĩsũvĩa. Ĩla navika vaa nĩneew'a mũyo mwingĩ vyũ nĩkwĩthĩa wasisya kĩla ũmwe ve kĩndũ wĩkundĩkĩte vaa. Tĩla twĩkĩta face mask, na nĩmwĩsũvĩĩte, na nĩnĩsĩ nĩmũũthamba moko nesa, na ĩndĩ vaa mũũngamĩte mwilĩ, kĩla mũndũ e vaasa na ũla ũngĩ. Na ĩla nzanzo yĩkũendeea, nĩ nũndũ ndawa nĩsyũkĩte ĩngĩ, wahakikishe we kwĩsĩla vaa kwa sub chief amũtangaasĩa mwende maũndũ ma nzanzo wĩthĩe nĩ mwathi. Professor Kaloki ethĩwa aneena kĩĩ ĩvinda ĩla watwaisye sisa wa kũnyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo ũla nĩ mũtu wa nganũ kwa ene nthĩ ala mavinyĩĩkĩte mũno, ala nĩ andũ akũũ, amwaitũ ndiwa, na ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati wa nthĩ isionĩ sya Ngũlũ, kĩsayanĩ kya Ngitho ila syĩ Kibwezi, vala andũ mbee wa 1000 methĩwa makwata ũtethyo ũũ. Ũmũnthĩ tũnengane mũtu wa nganũ nĩw'o tũkwatie, na nĩtũũmantha o lĩu ũngĩ wa kũmaetee, lĩu wa mbemba na syĩndũ ila ingĩ. Lakini ũmũnthĩ, families ila syĩ vaa, nĩtwaneena namo, na nĩ nũkwĩw'a maelesya, ĩndĩ mathĩna ma mũsyĩ ĩndĩ maingĩvĩte. Kĩĩ kĩendanĩtye nĩ kwĩthĩa wasisya ũwau wa corona na maũndũ maingĩ kũla syana syoo inathũkũmaa kana kũla manathũkũmaa, kwĩna thĩna mũnene mũno, ũkethĩa andũ mena thĩna, ona lĩu wa kũya ũkethĩa nĩ thĩna mũnene. Nĩweethĩwa amenda andũ angĩ ma ngoo ya ũlũlũ na silikalĩ kwĩyumya na kũendeea kũtetheesya andũ aa na ala maendee ũvinyĩĩka mũno nĩ nzaa kauntinĩ ya Makueni kumana na kwĩtha matanakwata lĩu kuma mĩũndanĩ. Ũkwĩthĩa twĩkĩa bidii nĩ kana kĩsio kĩu wĩthĩe nĩtwamatetheesya na nzĩa sya kũmantha lĩu, nũndũ thĩna nĩ mũnene. Wĩthĩe twatetheanĩsya na serikali kwĩsĩla kwa mĩvĩa ĩngĩ ya kĩbinafsi nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwamantha ũtethyo tũvikĩe andũ maitũ. Mĩsyĩ kauta kuma isionĩ sya Kibwezi na Makĩndũ nĩvinyĩĩkĩte mũno kumana na kũsa kwa malĩu. Ĩtina wa mbua kwĩthĩwa ĩtanaua nesa isionĩ ii, na andũ aingĩ manaaisye mawĩa moo ĩtina wa kũmbũka kwa ũwau wa COVID-19. Kennedy Mũlinge, Mũtongoi TV, kaunti ya Makueni. Tũyuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩsũanĩ. Ene nthĩ mbee wa 1,100 kũya Bonche kauntinĩ ya Kwale nĩmatiiwe matena mawĩkalo ĩtina wa nyũmba syoo kũombowa nĩ mũtandĩthya wa kĩmwene ayasya kana kĩtheka kĩu kya eka 600 na kĩla kyakĩtwe nyũmba ĩsu nĩ kyake. Angelina Musee na ĩlivoti ĩsu ya kĩĩo kya ene nthĩ Kwale. Ekali ma kĩsio kĩu kya Bonje ĩla yĩ kauntinĩ ya Kwale nĩmakũweta kana meanĩĩte kĩthekanĩ kĩu na maivikĩĩa kũvauma ĩtina wa kũomolewa nyũmba syoo. O ĩngĩ, ekali aa nĩmakũweta kana nĩmanoosete mĩkovo nĩ kana kwaka nyũmba syoo, ũndũ ũla ũmaetee ngalama nene. O ĩngĩ, nĩmakũkũlya silikalĩ ĩvikĩĩe kwosa ĩtambya nĩ kana kũkwata haki na mavikĩĩe kũkwata kĩtheka kyoo. Cha kuomba serikali iingilie kati jambo hili, itusaidie, kwa sababu kiukweli tunateseka, kina mama wanateseka, watoto wadogo wanateseka. Siku tuliobomolewa kulikuwa na mama hata amejifungua mtoto siku hiyo hiyo, alilala nje. Hii ni haki gani? Kwa hivyo tunaomba haki kutokana kwa serikali. Hii shughuli hatuelewi ni kwa nini ilifanywa usiku. Na kwanza kitu hicho mpaka kinatuumiza moyo. Wengine wetu tunashuku kwamba pengine hata kuna njama fiche. Kwa sababu kama watu ni kuondolewa ni haki, mbona wasingekuja mchana? Na pia wale waliokuja kubomoa nyumba zetu, pia wale kulikuwa vijana wengine walikuja na maaskari walikuwa ni waizi. Simu zilienda, pesa zilienda, vyombo vilienda. Hatuna pa kukaa. Mwezi wa pili tulimstiri nyanya yetu tukiwa hapa hapa. Aliyestiriwa alikuwa na miaka 113. Alizaliwa hapa hapa, akalelewa hapa hapa, akaoleka hapa hapa, mpaka mimi namuita nyanya nikiwa ni mjukuu wa mwisho. Na tulikuwa hapa hapa. Leo hii tuambiwa tuende, tuende wapi? Ni wapi tutaenda? Andũ mbee wa 1,100 nĩmatiiwe mate na wĩkalo ĩtina wa nyũmba syoo ila syĩ na wasya wa eka 600 kũomolangwa nĩ ũla ũkwĩsilĩlwa ta kĩtonga kĩla kĩkwenda kwosa kĩtheka kĩu. Sasa nifanye nini? Sasa mimi naona ndugu zanguni, hii sasa ni kunyongana. Si machezo. Huku sasa inaitwa nini? Kunyongana. Sasa wewe utakuwa umelala, unaambiwa uamke, na huku nyumba inateremshwa. Sasa utajuaje? Sasa hivi nataka nijue kwamba yule ambaye alinunua hapa hii Bonje, nataka nimwonyeshe, naambie ndiye huyu. Basi, leo leo. Nake mũmbunge wa kĩsio kĩu Benjamin Tiyari nũkũweta kana kũomolangwa kwa nyũmba isu ta kũetete maũkũlyo maingĩ na ũndũ kĩseso yu yĩnatwaĩĩsw'e wĩyĩsĩkĩĩe. O ĩngĩ nũkũweta kana nũkũvikĩĩa kũatĩĩa nĩ kana kũmanya ũla ũnaumaniwe na kĩko kĩu nĩ kana kũtũngĩĩa ekali asu ngalama. Nataka kwanza nihakikishe kwamba tunaweka swali bunge, statement ya kutaka kujua ni kina nani waliofanya huo ubomoaji, mwenye ardhi ni nani, na atawasaidia vipi wale waliobomolewa nyumba zao ili nao waweze kupata haki zao. Kwa hivyo hiyo ni mambo tutafanya wiki hii. Nikirudi bunge Jumanne, nitahakikisha nimeweka statement bunge ili waweze kusaidika kama wananchi wa Bonje. Ngilivoti ya kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.